Хәерле сәгатьтә достар, мин Салават Заманов, һеҙҙе йырлы моңлы ҡош йылы балар йондоҙлоғо буйлап сәйәхәткә саҡырам. Киләһе 13 минутта беҙҙең менән ҡалығыҙ. Ҡош йылы балар конкурсы, Тамыр балар телеканалы һәм Ҡош йылы хәрәкәте йәштәре менән берлектә үткәрелә. 3-нче тапҡыр ойошторолған бәйгенең һайлап алыу турына 20-нән ашыу бала ғаризаһын ебәрҙе. Финалға 10 ҡатнашыусы барып етте. Һәр ҡошсоҡ тураһында беҙҙең ижади төркөм йәнле тапшырыуҙар төшөрҙө. Йырлы моңлы финалда иһә жюри иң шәптәрҙе билдәләне. 2021 йылда Ҡош йылы балар проекты 4-нче миҙгелгә аяҡ баҫа. Шул уңай менән файҙаланып, теккә, рухлы проектыбыҙҙың остаздары менән таныштырырға булдыҡ был йылы. Аҙна һайын беҙҙең сығырылыштарҙы ҡарап барығыҙ, достар. Һеҙгә әйтәһе һүҙҙәребеҙ, йырлар йырҙарыбыҙ, өләшер нурҙарыбыҙ бар әле. Бөгөн мин һеҙҙе Ринат Абдулов исемле остаз менән таныштырам. Әйтергә кәрәк, беҙгә тиклем Ринат ағай бер ҡасанда телевизион проекттарҙа ҡатнашҡаны юҡ ине. Шуға ҡарамаҫтан, сәхнә уның ҡанат ҡағып осор урыны. Ул 2017 йылда үткән Ҡош йылы конкурсының төп еңеүсеһе. Үҙенә һүҙ бирәйек. Башлана яңы йылдарым, таң кеүек киләсәгем. Бөтәһен дә күрермен мин, алдалыр күрәсәгем. 97 йылда менің бергә уйнаған бер йәш саҡтағы, бала саҡтағы дусым саҡыра инде мәктәпкә. Анда яңы түңәрәк асылды. Музыка предметының уҡытыусы түңәрәк асҡан шул гитара буйынса. Әйҙә минең маңа бараңмы тием. Барды. Беренсе көнгә үк оҡшаны, килеп сыҡты. Түңәрәккә йөрөй баштаным инде. Уҡытыусы Гөлфәрә Зәйнулловна Рәхимова. Анаға рәхмәт инде. Беренсе аккордтарҙы, беренсе бойҙарҙы өйрәтте. Беренсе шул гитарист юлының беренсе эҙҙәрен баҫтыртты инде. Үҙем йырҙар яҙып ҡараным тип, шул гитарала өйрәнә баштағас сразу. Унан алда минең уже шиғырҙарым бар инде. 3-нче класста уҡығанда микән, гәзиттә минең 1-2 статья сыҡҡан, анда юный корреспондент тоже түңәрәгенә йөрөй торған. Һинең ҡарашың миңә асыҡҡан бүре кеүек үҙҙәрем. Һинең тауышың миңә тартылған ҡылдар кеүек үҙҙәрем. Гитара ул миңә нимә икән? Ул күңелемдең дауалаусыһы. Гитара хәҙерге мәлдә лә ошо ваҡыттарҙа тормошомдоң юлдашы тиһәң, минең ҡул эргәмдә постоянно тора. Гитара ысын көслө инструмент, бөтә нәмәне лә түҙә. Ниндәй эмоцияң булһа ла, илаһаң да матур көй сығара, емдәнһәң дә. Мин китермен, бер китермен шул елдәргә тағылып. Эҙләһәң дә табылмаҫһың, тик иларһың һағынып. Үҙем Ҡош йылына ҡыҙыҡ итеп бара беләкте мин. Ришат Сөлеймановтың контагында фотографиялар килеп сыҡты инде, шул Ҡош йылында булған тип, шулай. Яның яҙыуынан, яуабынан уже Ҡош йылы ҡыҙыҡһындырҙы, барғым килеп китте инде. Бер машина табыпмай анда барған, Зенчурға алыс итенде барыуы. Автобус йөрөмәй, машиналар юҡ, таныштар кемдәр баралар, уларҙың машина бөтәләй уже тулы урын юҡ тиҙәр. Ярай, телемдә автостоп менән сығып киттем. Рюкзак елеп алдым да, гитара бер ҡулға. Минең ваҡытым теләгем дә булманы Ҡош йылында урын алырға тип. Берәй урын алһаң, һуңынан уже планканы тотор кәрәк, үҫер кәрәк. Мен анда просто ял итергә, дуҫтар менән, яңы кешеләр менән танышырға, шул үҙенең Ҡош йылының йәнен белергә тигәндәй. Көтмәгәндән, аңғармаҫтан тип гран-при тоттороп бәрҙеләр. Дуҫтарым, ерҙә етерлек, йырыбыҙ яңғыраһын. Алда әле табаһым бар, дуҫтарҙың яңыларын, күңел менән йотаһым бар. Дуҫтарҙың яңыларын, әрһеҙ ҡунаҡ кеүек мине, көтәлер һағыштарым, заман еленә елгәрәм. Ҡош йылы балалар проектында остазлыҡ эше ауыр эш ул. Һәр бер балаға үҙенең подход табыр кәрәк. Һәр бер бала үҙе индивидуаль характеры бар. Һәр беренең үҙенеке проблемалары, ғаиләлә, шул музыка яңынан да кем менән
вокал ягында, кем менен гитара ягынан һәрберне шул үзеңдекен подход табып, дөрес сүзләр әйтеп, дөрес юлга беренче адымдарын шул өйрәтергә кирәк инде. Тәүге мезгилдә Илсур Рәҗәпов менән Вилдан Гыйбадәтов булһа, 2019 елда Радмир Шарифуллин менән Айсара Искәндәрова Ринат агай менән финалга барып җитте. Һәр кошсык өсөн Ринат агай ысын дуска әйләнде. Беренче, икенче Кош юлы проектның катнашучылары менән һаман да катнашып торабыз, язышып торабыз. Һаман да кайыр балаларның һораулары килеп сыга, буны ничек кирәк эшләргә, буны ничек эшләргә дип. Һорауларына һәр вакыт җавап кайтарып торабыз, онытмабыз уларны, өйрәтәбез. Һәм улардан да өйрәнеп торабыз. Балалар бигрәк талантлы. Кош юлы балалар конкурсының 3нче мезгилендә Ринат Абдуловның командаһында 3 кошсык канат какты. Улар Учалы калаһыннан Азамат Рахимов, Сибайдан Алина Усманова һәм Йенсуранан Рәлиф Бикташев. Һәр баланың иҗадын асырлык, күңел аскыстарын тапты Ринат агай. Ел һайын балалардан кимәле үсеп бара, шуны куаныслы. Үзләре йырдар яза, гитаралашып уйнайдар. Үзләрен матур итеп сәхнәләр күрәтә беләләр. Быел бөтенләй 2 генә бала эләкте. Мине 3нче эләкте инде. Мин аңа бигрәк шатмын. Балалар бөтәһе яхшы, талантлы. Һәрбер балага мин куанам. Еңгә өсөн 5 ел бару неждан Берлинга атланың дөрләп шартлаган бомбалар астында. Кызу атыш һәм мина яланы буйлап, бөтә дөнья менән булдырдың элемтә. Һиңә 97 был бер быуатка тиң, 100 еллык тарих тере һәйкәл безгә. Аяз зәңгәр күкте безгә бүләк иттең, һинең өсөн һәр вакыт кыландыга. Азамат Рахимов 3нче ел уже катнашучы итендә. Үтемеше бар, таланты бар, гитаралы бик шәп уйнай. Үзе ярдары яза баштаны. Шуга мен бик шатмын. Окшай ул мине егет, шуга алдым, аның алгы потенциалы бик нык. Анага әзрәк кенә еще огранка кирәк теге. Бриллиант итеп полировать иткәндә, шуны һәмәк. Фашистларны дөмөктөрдек алга, булды бездән бары бер фарман. Берлин, Дрезден, бездән кулга инде совет солдаттары каһарман. Мин финалга үземнең йөрәмдә әзерләйм һәм бу йөрә хугыш турында, хугышта еңеп кайткан солдаттар турында мин еңүсе дип атала. Бу хугышты без онытмаска тиеш берсенки безнең олатайдар безнең өчен ян биргән һәм безгә ошо тынычлыкты биргәннәр һәм аларны без онытмаска тиешбез. Бик шәп ергә килеп сыккан. Вакыттан инде кояшка күренмәй, кояш күктән инде тау артында йоклай, йондыҙҙар юҡай күренмәй, күңелемдә ятҡан сәскәм ниңәлер атмай. Алина гитарала яңгына уйнай башлаган күренеп тора әле. Тырышлыгы бар, һәм күренеп тә тоже нык тырыша. Музыкаль ягынан халаты бик нык. Скрипкала уйнай, музыкаль школада йөрөй. Алина менән йырды хайлап алдык. Лиана Хабибуллинаның Тын дигән йырын. Алинага охшап тора, ул үзе позитив кызыкай, бидан мен көн һайын ятылышып торабыз. Алинаның тырышлыгы ла бик зур, аны мен эшләүе рәхәт. Кайда бармаһам да барыһы ла бере, кешеләрҙең йөрәктәре боҙланған. Нимә эшләһәм дә береһе лә күрмәй, кешеләрҙең йөрәктәре туңған. Етер микән? Мин ҡушылы балаларға ҡыҙыҡ өсөн генә биреп ҡараным. Мин уйламаным мине алырҙар дип. Һәм үткәс бик шатландым да һәм етди эшләй башланым. Йырҙар өҫтөнән һәм гитара өҫтөнән. Был осрашыуҙың алдынан беҙ интернет селтәрҙәрендә аралаштыҡ һәм яҙышып барҙык.
Ренат ағай ул шундай остаз, ул миңа ер ягынан гына түгел, гитарала төҙәтә һәм моңайган вакытта күңелде күтәреп ебәрә. Киләсәктә был проект миңа юлымды башлап ебәрер дип ышанып калам. Теге ай көне мин һине көттем, ләкин һин килмәдең. Һине эҙләп яраттым, ләкин мине ташланың. Һине эҙләп яраттым, ләкин мине ташланың. Ралиф Өмөт медиаторын алды, аныға бәхет йылмайды тиһәң дә була. Ул менең командама өсөнсө бала булып эләкте. Мин бик шатман, ул бик талантлы, матур егет, аның тауышы ла һәйбәт, гитарала вообще бик шәп уйнай. Мин үҙем кубанып ултырам ул миңа эләккәнен. Яқты ай астында йырлар бағышлап миңә. Бұл проекттың алдынан мен ұстаздарды сәнтіне білмәгәйнем. Бұл проектта келгәс, мен білдім бүті ұстаздар бик күңелле, бик шат. Алар беҙҙең кеүек, балалар кеүек. Сөнки алар беҙҙең кеүек көләләр, алар беҙҙең кеүек шаяралар, алар беҙҙең кеүек йырлайлар. Юҡ, беҙ улар кеүек йырлайбыҙ. Алдым көмөштән күккә осҡандар, аҡҡоштар. Ринат абзый бик күңелле остаз, ул бик иғтибарлы, ул бөтә минең недочеттарымды күрһәтеп бирҙе. Мин уның кәңәштәренә ҡаласаҡмын. Үҙенең эшенә ентекле тотонған, үҙ эшен яратып башҡарған остаздар янында ҡошсоҡтарыбыҙ өсөн бер ниндәй ҙә кәртәләр юҡ. Ҡанаттарын нығытып, ҙур сәхнәләргә оҙатабыҙ уларҙы. Һәр бала беҙҙең өсөн аҫыл таш, яҡты йондоҙ, үҙ аллы шәхес. Иң мөһиме балаларға мин алдағы ғүмерҙәренә, алдағы йылдарына мотивация биргем килә. Онотмаһындар, ташламаһындар гитараны, үҙҙәре йыр яҙһындар. Ҡош юлы миңә иң мөһиме дуҫлыҡ, ул беҙҙең һәр бер ғаилә булып алдык, бер-беребеҙҙе бөтәбеҙҙе мин был егетте беләм тип тормайбыҙ, был минең дуҫым тип уже килеп ҡосаҡлай барам һәр береһен. Ташлапмай инде ҡош юлны, бер эләкһәң, анда ул һинең ысын бер ғаиләңә әйләнә, үҙеңдең туғаныңды, балаңды ташлапмай ҙа инде. Ҡош юлы шул уҡ һинең үҙеңдең бер ғаиләңә әйләнә. Быйылғы миҙгелдә лә Ринат ағай остаз булырға теләк белдерҙе. Тимәк, уның менән тағы ла осрашыуҙар көтә беҙҙе. Ә һеҙ, дуҫтар, Ҡош юлы балалар проектының бөтә сығарылыштарын да интернет киңлектәрендә табып ҡарай алаһығыҙ. Тамырҙың YouTube селтәрендәге рәсми каналында һәр ҡатнашыусы менән тағы бер ҡат танышып сығығыҙ. Әлегә мин Салауат Заманов һеҙҙең менән хушлашам. Киләһе аҙнала ла һеҙҙе көтөп ҡалабыҙ. Ҡош юлы балалар, бергәләп ҡанат ҡағайыҡ, бергә осайыҡ.